your pelaku begal HP2an dicerakku unit Reskrim Polre Cimahi Boy po Salasanu Anyar Kaliwat Dina aksina Anugarakam CCTV pelaku nudungken senjata api jenis air softkan ka korbantah kawas itu kejadianan nalika dua orang pelakuan terrumpak motor apa-api natanyaken alamat ka korban anuker nongkrong dilewak Ciberem kota Cimahi pelaku sawrang turuntinana motor Turtandongken senjata api jenis airshop gan Ka korban pelaku seita nyokot HP korban Tului Mabur Temerlukun waktu Lila unit tresskrim Polre Cimahi langsung nyereg eta para pelaku ARL jeng ahRS dimahna di Sewangswangan para pelaku umrna kekara 20 tilu tahun T Boga Ersopgan menang balanja online harga 2 juta manaehna make ersop gante kernyingsinan para korban yang Dari hasil penyidikan Satreskrim Polres Cimahi berhasil menangkap pelaku inisial ARL dan RS pada tanggal 18 Januari di daerah Ngamprah dan Cimahi Tengah. Beli online, berapa beli? Berapa lama megang telur mendok? Berapa lama? Jadi kamu, kamu kamu kasih tipis kan? Dunia kasih yang sama juga. Hah? Udah paham ya tiga delapan. Di pelaku polisi nyita barang bukti mengrupa senjata api airsoft ganjeng HP korban hiji. Kiwari eta para pelaku mengrupa resi di diancam hukuman bui tujuh tahun. Algi Muhammad Givari, Bandung TV.